Lembusorani simi Sipai Kami VC amchaio ONGC gas khurthani karithani samung tangthani o amchaini Tiprasa rokno samungo naya, samungo thepaya kwrwi phatar hasteni borok rokno tubuwi samungo thepao. ADC amchaio hai khe ba Tiprasa amchaio ONGC gas khurnani samung tangthani o tamni bagwi Tiprasa samung kwrwi, ajimung kwrwi siklarokno samungo twlangya, samungo thepaya, ajimung riya. A swrwngmungno twino tang salo Sipai Kamini ONGC o sogwi laikha, khorang tisa laikha amchaini lukurok. Sanmung tisa laikha, amchaini Tiprasarokno samungo twlangdi hwnwi. Tumungno amchaini lukurokno samungo rwya hwnkha hwnkhe lahar kasuma teibo sal kolok romwi tongnai hwnwi salaikha, khorang tisa laikha amchaini lukurok. Tabuk swk jora tei tini phainai je ONGC ni security in charge Joydeep Deb hwnwi khoroksa chwng bai phai malai phaikha. Bo kaisa assurance rwkha je chini Tripura Asset ni manager. Bo bai chwngno khwna appointment nawi rwkha, chwng khwna aro kok sainai, plus aboni loge. Tabuk swk jora tei solution se maya kheno bracket rok to khulukjak kha. Abo swk jora tei khwna achukmani pore wngphiya hwnkhe nokni bobo hai teibo saka o bobo hai rok khlainani uansuk lai. Chwng obono borokno bo sawi rohorkha, jehetu chwng borok chwngno request khlaikha, at least je tabuk o jaga o je rigo security tongnai rok borok ma chaya ma nwngya wng tongkha, borokni twi rokni chamung rok khlai manlaiya wngwi chini karone. To aboni bagwi borokni request no chwng gosi naharkha je acha thik ase, ekdin ni bagwi chwng borokno chini o lahar kasumungno chwng khulugwi rwi rwkha. Aboni pore khwna je chini je malaina tongmani asset manager plus je oroni global ni in charge rok bai je chini kok salaimani pore jodi no wngya hwnkha hwnkhe chini sanmung bai borokni je kokno miliya hwnkha hwnkhe chini o lahar kasumung haino hai teibo kotor khlainai chwng andolono achuk laisinai hinwi chwng borokno bo kok rwjak, borok bo assure no rwo motamuti wngano hinwi sao. To abo chwng tabuk swk jora tei wngnai hinwi sai manya kho, khwna sawi mannai. Logi je o jaga o je o rigo tongnai, je tabuk je present company phai o jaga handover na phainai global company hinwi borokni high authority bai bo khwna o jaga o kaisa conference achuk lainai, o chini je demand no twinai. Hwnkhe tabuk swk jora tei chwng abono chwng solution o thangkha hinwi sawi manya, chwng just kaisa kok sanani chini khorangno high level o twlangna bagwi chwng kaisa source mankha, abo chwng khwna se sawi mannai achuk laimani pore. Hwnkhe tabuk swk jora tei solution se maya kheno bracket rok to khulukjak kha. Abo swk jora tei khwna achukmani pore wngphiya hwnkhe nokni bobo hai teibo saka o bobo hai rok khlainani uansuk lai. Chwng obono borokno bo sawi rohorkha, jehetu chwng borok chwngno request khlaikha, at least je tabuk o jaga o je rigo security tongnai rok borok ma chaya ma nwngya wng tongkha, borokni twi rokni chamung rok khlai manlaiya wngwi chini karone. To aboni bagwi borokni request no chwng gosi naharkha je acha thik ase, ekdin ni bagwi chwng borokno chini o lahar kasumungno chwng khulugwi rwi rwkha. Aboni pore khwna je chini je malaina tongmani asset manager plus je oroni global ni in charge rok bai je chini kok salaimani pore jodi no wngya hwnkha hwnkhe chini sanmung bai borokni je kokno miliya hwnkha hwnkhe chini o lahar kasumung haino hai teibo kotor khlainai chwng andolono achuk laisinai hinwi chwng borokno bo kok rwjak, borok bo assure no rwo motamuti wngano hinwi sao. To abo chwng tabuk swk jora tei wngnai hinwi sai manya kho, khwna sawi mannai. Patimungno borokni bwkhak twi, borokni phasing twi. Borokni phasing twi, actually ONGC ni through twi hinwi directly kebo to malaiya kho, just borok kaisa communication ni madhyam khlainai khoroksa security in charge no rohorkha, miya bo obo haino ONGC ni security assistant in charge bo phai malai phaikha. Ta directly kebo high authority ni malaiya kho, hwnkhe sachingo oro bisingo thangwi nai salaikha, aroni je global ni in charge bai direct kok salainai, khwna bo appointment rwi rwkha je oro phainai achuk lainai hinwi. Nokni demand rok le tamo tamo hinwi rok swng hojakha? Chini demand to obono je ONGC ni under o joto contract basic je private company tong tongnai, phatar hasteni workers tubuyawi nai, at least chini to nangkha tubu thun, tobo phano chini Tripura hasteni je youth, unemployed youth tongnai, borokno bo kaisa percentage onusare 60-40 ba 50-50 khlai phano chini bekar chwrairokno nawi nai samung phwrwngnani wngthun, borokbo income source manthun. Tai aboni sathe sathe chini tei kaisa demand tongo, jehetu borok chini o jaga o chini elaka o phainai borok oro ri khuluk phaio hwnkha khe chini area development, chini oro school development rok khlai rwthun, road rok construction khlai rwthun, chwng obono naio. Abono karwi to chini tei kuno extra kuno chini demand kwrwi. Hwnkhe borok bai le norok de malaina nangnai borok bai? Borok bai chini borokni asset manager bai hwnkha khe chwngno thangwi malainai office o, headquarter o, borokni headquarter hwnkha hwnkhe o jaga Agartala Badarghat o. A jaga o ang thangano, tai ani logi o tongo chini takhuk Anthony. Aboni sathe sathe chini ADC ni kwtal EM, chini ex MDC bo hwnwi mano, bono bo chwng sahorjak, bo thangwi man, thangnani chances tongo. Chwng chini ADC ni haphangni high level no bo chwng chesta khlainai twlangna bagwi, karon borok kotor no nukha hwnkha hwnkhe kotor bai kotor hwnkhe talai thogo, kotor bai chikon hwnkha hwnkhe hoitoba chwngno sak nangya khai borok nakarwi phano rohorwi mano. Hwnkhe chwng nugwi mankha je kwbangma tini rogono obo hai patimung pati tongo je kami amchaini obo hai kebengmung jwngjalrokno twiwi kotor kotor lama rogo thangwi se lahar rok kasulaio, lama kasulaio. Phiya bo norok le o chikonsa o lama no tamni kasuma kwlaikha, oro sabo nuk norokno? Nwng o kasumani no sabo nuknai? Chini o kasumungno phunukna bagwino chwng norok je bwskango chini media takhuk tongnai, chwng norokno ma koio, norokni madhyome. Karon norok wngkha jonosadharonno je kubuino, je kubui news no norok wngkha buino phunuknai, aboni bagwino norokni madhyom twi phano borok mobile twi haya kha ba je local channel ni TV through twi phano nukthun. Chini khorang sudu matro obo chini Sipaipara VC ni o amchaini simini o somosya ya, obo chini jotto ADC amchaiono o ONGC ni o somosya no twine kwrwng laijak, obo jottono khwnatun, jottono sichatun hwnwi nai ani o saklaimung. Gana o to. Tamo hwnwi sanai, obo chwng highway road o kasukha hwnkha hwnkhe chwng joto jonogonno chwng obo hoirani khlaima kwlaio. Chini fight chini Tripura ni jonosadharon bai ya. Chini fight chini ONGC bai si. Aboni bagwino chwng side gana o chwng o andolon ma khlai laikha. Tai aboni loge loge jodi no chwng khwna je asset manager bai malaimani yagulo plus o global ni in charge bai malaimani yagulo chwng o chikonsa chini choba khlaimani obo successful wngya hwnkha hwnkhe chwng baddo wngnai, chwng highway o thangwi nai teibo kotor khlainai choba khlaina bagwi. Actually, आज से लेके 3 दिन, 3 दिन तक हम लोग यहाँ road blockade कर रहा है और ओएनजीसी का लोग, उसका एक security in charge, actually he is from ONGC, वो डायरेक्टली आके हम लोग के साथ बात किया, हमारे प्रेसिडेंट मैडम उसके साथ और हम सब के साथ आके उन लोगों ने बात किया और हम लोगों को अपॉइंटमेंट दिया है। कल जो ग्लोबल था, जो यहाँ काम चला रहा है, उसके साथ भी हमारा कल जनरल मीटिंग होगा, उन लोगों का सीनियर लोगों के साथ, और हमारे जो ओएनजीसी का त्रिपुरा का एसेट मैनेजर, उसके साथ भी हमारा कल अपॉइंटमेंट है। उसके साथ भी हम लोग कल बातचीत होगा उसके साथ, और अगर हमारा सॉल्यूशन हुआ तो I think everything will go on very well, और काम भी अच्छे से यहाँ उन लोगों को बिना किसी तकलीफ की वो लोग कर सकेगा। और अगर हमारा डिमांड फुलफिल नहीं हुआ तो हम लोग फिर से यहाँ और ज़बरदस्त रोड ब्लॉकेड करना पड़ेगा और इस प्लांट को जो gas, natural gas निकलता है यहाँ से, उसको हम लोग पूरा बंद कर देना पड़ेगा। और ये सिर्फ हमारा ये सिपाही और लेफुंगा ब्लॉक के अंदर की बात नहीं है, ये पूरा त्रिपुरा की बात है। पूरा त्रिपुरा जो एडीसी एरिया है, उसमें से ही ज़्यादा नेचुरल गैस हो या इलेक्ट्रिसिटी हो, जैसा दुम्बुर, उसमें भी हमारे लोगों की ज़मीन को, मतलब डैम के लिए उसमें यूज़ करते हैं और इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं, लेकिन फ़ायदा हमारे लोगों को कुछ भी नहीं मिलता है। लोग उसमें मछली पकड़ के खाता है, उसको भी बैन लगा दिया, उसको भी बैन लगा दिया। And there is no benefits for our people, totally zero. इसलिए इतना साल, इतने साल तक हमारा जो एडीसी एरिया में जो हमारा ट्राइबल्स लोग रहते हैं, जो जो हम लोग तिपरासा लोग रहते हैं, वो लोग आज तक डिप्राइव है और पीछे, पीछे, बहुत पीछे रह गया, बहुत साल पीछे। एंड ONGC ये 2-3 साल पहले नहीं आया। ONGC बहुत साल पुराना है, जो ऑयल एक्सट्रैक्शन और natural gas extraction ये कर रहा है। और त्रिपुरा में भी बहुत साल पहले ये चल रहा है, लेकिन हमारे ट्राइबल लोगों को, हमारे जो ADC area की जो इंडिजिनस पीपल है, उन लोगों के लिए कुछ भी नहीं दिया। तो हम लोग आज 3 दिन लेके हम लोग इधर प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि क्यों रोड ब्लॉक किया आप लोग? कंपनी के लेके क्या मांग है आप, क्या डिमांड? फर्स्ट, जो अगर ये काम हमरा गांव में, हमरा घर के पास होता है, तो हमरा लोकल को भी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज देना पड़ेगा आप लोगों को। हमरे लिए भी सोचना पड़ेगा। अगर हमरा यहाँ से आप लोग रिसोर्स लेते हैं, तो आप लोग हम लोग के लिए डेवलपमेंट के लिए भी कुछ देना पड़ेगा। ये हमारा मांग है उन लोगों को, employment as well as development भी आप करके दे दो, क्योंकि ये 1 रुपया का बिजनेस नहीं है। This is not business of 1 rupees, 2 rupees. ये करोड़ों में ये कमाई होता है, इस देश चलता है इससे। तो अगर 1% भी आप लोग हम लोग के लिए नहीं सोचते तो फ्री में हम लोग आपको दे के क्या मिला? वही हम बोलना चाहते हैं उन लोगों को। कल ये मुद्दा भी उठा के आपको डिमांड अगर नहीं होने से क्या करेंगे आप? अगर हमारा डिमांड नहीं होने से, एक्चुअली ये जो प्रोटेस्ट यहाँ से शुरू हुआ, लेकिन ये चेन रिएक्शन है। यहाँ से शुरू हुआ ये और ये कभी ख़त्म होने वाले नहीं है। ये पूरा त्रिपुरा, पूरा नॉर्थ ईस्ट में जहाँ भी ऐसा जुल्म हो रहा है हमारे इंडिजिनियस लोगों के साथ, ये लोग ज़रूर आवाज़ उठाएगा। और ONGC को हमारे बात, हमारे डिमांड को मानना पड़ेगा कि अगर इन लोगों को हम लोग डेवलपमेंट नहीं किया, इन लोगों के लिए बारे में, एम्प्लॉयमेंट के बारे में नहीं सोचा, तो ये लोग कुछ ना कुछ करेगा। ये लोग ये ONGC का प्लांट को बंद कर देगा। ये लोग, ये बात मालूम होना चाहिए इन लोगों को। और फिर करा था, रोड बंद करा था, अभी तो खोला दिया। फिर अगर डिमांड नहीं होना तो फिर भी रोड भी ब्लॉक करेगा ना आप लोग को? ये ONGC का गैस प्लांट को भी क्या करेगा? ONGC gas plant ये तो हम लोग पूरा बंद कर देगा। एक्चुअली इन लोगों ने आज आके एश्योरेंस दिया है कि कल हम आप लोग को डायरेक्टली, जो सीनियर है, जो यहाँ का managing asset manager है कंपनी का। ONGC का, और ग्लोबल जो कंपनी यहाँ कॉन्ट्रैक्ट लेके चला रहा है, वर्कर्स को एम्प्लॉयमेंट दे रहे हैं, इन लोगों के साथ भी जनरली हम लोगों को मीटिंग में बातचीत करवाएगा बोल के हम लोगों ने उन लोगों को आज एक दिन के लिए उन लोगों को टाइम दिया। आप लोग, क्योंकि बहुत सारा वर्कर्स इधर में 2 दिन से इधर में वो लोग घर नहीं जा सका, तो उन लोगों को हम लोग जाने दिया। Let them go to their own houses, let them rest, and we have given them 24 hours. 24 hours के अंदर हमारा डिमांड के बारे में बात होगा और सॉल्यूशन भी होना चाहिए, ये हम उन लोगों को आज बोल दिया डायरेक्टली।